My name is Oy. I'm from Thailand. Hi, I'm Oy. Hi. ไม่รู้จะพูดอะไรดี คือเราเจอมือถือของเธอก็ไม่รู้จะเอาไปคืนยังไงก็เลยคิดว่าจะเอาไปให้สถานทูตไทยเพราะเราพูดอังกฤษไม่เป็นทำไงดีโอเคดูหน้าฉันไว้นี่คือออยคนที่เก็บมือถือให้เธอและตอนนี้เรามีปัญหาคือไม่มีเงินเปโซค่ะไม่มีเงินเปโซเลยเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปแบงก์เดี๋ยวหาทางให้โอเคป่ะถ้าเกิดได้มือถือคืนจำไว้ว่าเราคือผู้ช่วยชีวิตของเธอโอเคบายบายเห็นไหมเนี่ยว่าต้องทำขนาดไหนก็มือถือไปคืนเนี่ยนี่ถ้าเกิดมือถือไม่แพงไม่เอาไปคืนเลยนี่จะเป็นเหมือนไทยบ้างเหมือนไทยสุดๆมิชชั่นของเราวันนี้เงิน120 บาทกับการเดินทางไปสถานทูตไทยไม่รู้จะไปยังไงฮะไทยบาทไม่คาดว่ะไม่รับแลกเงินไทยเขามีหนัง Lost in Thailand นี่ Lost in Philippines ค่ะ Lost in Philippines ใช่ยูโรไทยแลนด์สถานทูตไทยอะค่ะตลกมากเลยไม่มีใครเข้าใจภาษาไทยเลยรู้ทางไปสถานทูตไหมคะแอร์เพนไม่ใช่ค่ะไปสถานทูตไทยเอาจริงๆว่าเราก็ไม่รู้แล้วเว้ยว่าแบบเธอเป็นใครเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือว่าแบบไม่รู้อ่ะแต่ก็แบบก็รู้สึกว่าแบบอยากช่วยเพราะถ้าเกิดเป็นเราทำมือถือของเราหายเราก็ต้องอยากได้คืนใช่ไหมThailand in Philippines. Philippines, about Thailand embassy. Hi. You have to ride the bus outside, a bus, and then walk. บัสอะไรอ่ะ Yeah, after you ride the bus. ไม่ใช่บัสอะไรอ่ะ Oh yeah. You walk. Walk ไป Thai street, Thailand street. แป๊บนึงค่ะไม่มีเงินไอ้ถือเฉยๆไม่บาทเปโซวิฉลาดอ่ะคือหน้าตาดีแล้วยังฉลาดอีกนะเนี่ยเราก็จะไปที่สถานทูตนะคะโอเคบ๊ายบายBoss, eto. Okay, di ba? Gumagana, di ba? Okay nga, ano? Bagong-bago yan, boss. Yung ano niyan, yung megapixel niyan, HD. Bagong release, pinakabagong edition yan ng ano, camera, pang selfie, boss. Ano bang brand yan? Ay, bago to, sir. Ano wala pa masyadong ganito. Konti pa lang yung mga nakaganito, sir. Magkano ba babenta mo yun? Sa inyo, sir, sige, ano na, 2,000. Pwede na, oo. Magkaang pala ito, no? Oo, sir. Tapos tignan nyo pa dito yung mga options niyan. Features pa nga, no? Ganda yan, gaganda. 2,000? Oo, 2,000. Baka naman ninakaw mo to. Hindi, sir. Hindi. Hindi ako nagnanakaw, sir. Ano lang? 2,000 mamahalin. Oo. Pwede, oo. Ano lang yan, sir. Parang gusto ko na lang din bigay sa inyo, sir. 2,000. Sa daan ka nag-aalok. Oo. Sabihin ko kaya sa yung pulis ako. Sir! Putang ina mo! Hi guys, I'm Rain at sinusubukan kong hanapin yung may-ari ng phone na to at tingin ko galing siya ng Thailand. Sana matulungan niyo akong hanapin siya at tawagan niyo lang ako sa mga numbers na ipoprovide ko dito. And ayun, tulungan niyo akong hanapin si Oy para may balik yung phone niya. Yan lang. Thank you.